En los años 70, México vivía una época dorada en muchos sentidos: la música, el cine, el fútbol y, claro, la cerveza. Las reuniones familiares, las carnes asadas, las fiestas en el barrio o las visitas a la cantina no se entienden sin una chela bien fría sobre la mesa. Y aunque hoy tenemos un abanico enorme de marcas, en aquellos años existían cervezas que dejaron una huella tan grande que, aunque muchas desaparecieron o cambiaron, siguen vivas en la memoria colectiva. Hablar de esas cervezas es hablar de momentos: la primera vez que te dejaron probar un traguito en la comida familiar, la caguama que pasaba de mano en mano entre primos en una carne asada, el casillero de botellas retornables que papá acomodaba en la cajuela, o la emoción de ver al mesero llegar con la charola llena de vasos escarchados en la cantina del barrio. Algunas de estas marcas ya no existen, otras sobrevivieron con fórmulas diferentes, pero todas tienen en común que formaron parte de la vida cotidiana de los mexicanos de los 70 y 80. Eran testigos silenciosos de cumpleaños, bodas, partidos de fútbol, serenatas y hasta de aquellas charlas interminables en la banqueta. Antes de empezar este viaje de espuma y recuerdos, no olvides suscribirte al canal, darle like a este video y comentar aquí abajo: ¿cuál fue la cerveza que marcó tu infancia, tu juventud o la de tu familia? Seguro entre todos armamos la mejor cantina de la nostalgia. Cerveza, una carta blanca, la reina de las fiestas setenteras. En los años 70, hablar de cerveza en México era hablar de carta blanca. Estaba en todos lados: bodas, bautizos, carnes asadas y reuniones familiares. Su sabor equilibrado, ni muy amarga como Bohemia, ni tan ligera como Sol, la hacía perfecta para todo tipo de paladar. Muchos la recuerdan en sus envases retornables de vidrio ámbar y las cajas rojas que llenaban cocinas y cajuelas. Ir al expendio a cambiar casilleros vacíos era casi un ritual familiar, donde los niños ayudaban y a veces recibían un refresco como premio. También tenía un peso cultural enorme. En cantinas y fiestas populares se pedía con orgullo, y en la televisión se anunciaba como la cerveza de México. Para muchos jóvenes fue su primera probada, esa que los papás ofrecían a sorbitos en las comidas de domingo. Aunque hoy no tiene la fuerza que alcanzó en los 70, Carta Blanca quedó en la memoria como la cerveza que unía generaciones y que estuvo presente en los momentos más importantes de la vida cotidiana. Cerveza 2 Superior, la dorada que brillaba en la costa y en la ciudad. En los años 70, la Superior se ganó el apodo de la cerveza dorada de México. Su etiqueta con tonos brillantes y ese eslogan que la pintaba como elegante y diferente la hicieron destacar en un mercado donde Carta Blanca dominaba. Era más ligera que Bohemia y más estilizada que Sol, lo que la volvió muy popular entre quienes buscaban una cerveza refrescante pero con presencia. Superior brillaba sobre todo en la costa. En Veracruz, Acapulco o Mazatlán era común verla en mesas frente al mar, acompañando mariscos frescos, cócteles de camarón o pescadillas. Pero también estaba en la ciudad, en fondas, cantinas y fiestas urbanas donde el calor pedía una chela clara y helada. Su botella estilizada, de cuello alargado, le daba un aire más moderno, y muchos recuerdan que pedir una Superior era casi un gesto de distinción. Además, sus comerciales de la época reforzaban la idea de que era una cerveza fina, sin dejar de ser accesible. Aunque con los años perdió fuerza frente a otras marcas, en la memoria quedó como la cerveza que combinaba refrescancia y estilo, la que muchos papás presumían en vacaciones o en reuniones especiales. Hoy, escuchar su nombre todavía despierta recuerdos de playas soleadas y mesas familiares repletas de botana. Cerveza 3 Sol, la clásica de la banqueta y el calor. En los 70, pocas cervezas representaban tanto la vida cotidiana mexicana como la Sol. Era la cerveza del barrio, la que se compartía en la banqueta con los amigos, la que refrescaba a los albañiles después de la jornada y la que no faltaba en las fiestas patronales. Su carácter ligero y muy refrescante la hacía ideal para el calor. No pretendía ser sofisticada, solo era la chela del pueblo, servida en vasos de plástico, en la hielera de unicel con bastante hielo, o directamente de la botella clara que brillaba al sol de la tarde. Muchos la recuerdan como la primera cerveza que probaron en la adolescencia, porque entraba fácil y sin complicaciones. Su imagen, con el sol radiante en la etiqueta, se convirtió en símbolo de alegría y convivencia. Y aunque algunos la veían como menos seria que Carta Blanca o Bohemia,
lo cierto es que Sol estaba en todas partes. Para las familias mexicanas de los 70, Sol representaba el sabor de lo cotidiano, la cerveza confiable que nunca fallaba y que acompañaba desde un partido de fútbol improvisado hasta una tarde de tacos en la esquina. Cerveza 4 Bohemia, la cerveza de sabor fuerte y carácter elegante. En los años 70, cuando alguien pedía una bohemia, estaba dejando claro que quería algo distinto. Esta cerveza era considerada más sofisticada y robusta que la mayoría de las claras populares. Con su amargor marcado y su perfil más cargado de malta, se volvió la favorita de quienes buscaban un sabor fuerte y con más carácter. Era común verla en las cantinas de centro histórico, en reuniones de ejecutivos o en comidas familiares donde el papá quería lucirse con algo más especial. Su botella oscura y su etiqueta sobria reforzaban la idea de que era una cerveza para conocedores. Muchos jóvenes de la época recuerdan que probar bohemia era como dar el salto hacia la adultez cervecera. No todos la soportaban de entrada, pero quienes lo hacían la adoptaban como su marca de identidad. Bohemia quedó en la memoria de los 70 como la cerveza elegante, la que acompañaba carnes asadas más formales, cenas de celebración y esas largas charlas donde no se buscaba solo refrescarse, sino también disfrutar el sabor con calma. Cerveza 5 Victoria, la oscura de tradición mexicana. En los años 70, cuando alguien quería una cerveza con más cuerpo pero sin llegar al amargor intenso de la bohemia, pedía una Victoria. Esta cerveza oscura tenía un sabor ligeramente dulce, con notas a caramelo y malta tostada que la hicieron muy popular en comidas familiares y celebraciones. Era típica en posadas, ferias y fiestas patronales, donde se servía junto a platillos tradicionales como mole, carnitas o barbacoa. Su color ámbar en el vaso la hacía distinta de inmediato, y eso le daba un aire de tradición y arraigo que encantaba a quienes buscaban algo diferente a las claras más comunes. Para muchos jóvenes de la época, la Victoria fue la primera cerveza oscura que probaron y representaba una puerta de entrada a sabores más complejos. No era exclusiva ni cara, pero sí tenía una personalidad especial que la distinguía del resto. Con el tiempo se volvió un clásico que nunca desapareció, pero en los 70 y 80 tenía un papel muy marcado como la cerveza que acompañaba la comida mexicana tradicional, reforzando su lugar como parte esencial de la cultura cervecera del país. Cerveza 6 Indio, la chela juvenil y rebelde de los 70. En la segunda mitad de los años 70, la Indio empezó a ganar terreno entre los jóvenes que buscaban algo diferente. Su etiqueta con el guerrero indígena y su color más oscuro la hicieron destacar en un mercado dominado por cervezas claras. Tenía un sabor suave pero con más carácter que solo superior, lo que la volvió la favorita de quienes querían sentirse distintos. Indio era la cerveza de las fiestas juveniles, de los bailes en salones populares y de las reuniones en patios donde la música de rock en español empezaba a sonar fuerte. Para muchos, era la bebida que representaba un espíritu de rebeldía y de identidad mexicana. También se convirtió en símbolo de convivencia estudiantil. No era raro ver casilleros de indio en las universidades, compartidos entre amigos después de exámenes o en las tardes de tertulia. En los 70, Indio no tenía todavía la fama nacional que alcanzaría décadas después, pero ya se estaba ganando un lugar especial en la cultura urbana como la cerveza de los jóvenes que querían marcar diferencia frente a lo tradicional. Cerveza 7 León, la oscura del Bajío que se volvió un clásico. En los años 70, quienes vivían en el Bajío y el occidente del país sabían que la León era una cerveza con personalidad propia. Oscura, con un sabor más tostado y un toque dulce, representaba una alternativa elegante frente a las claras dominantes. Era común verla en restaurantes familiares y cantinas tradicionales, acompañando platillos fuertes como birria, pozole o carnitas. Su cuerpo más robusto la hacía ideal para comidas largas, donde no solo se trataba de refrescarse, sino de complementar los sabores de la mesa. Muchos la recuerdan en su botella ámbar con etiqueta sobria, que transmitía un aire clásico. Para algunos jóvenes de la época, probar León era subir de nivel, pasar de las cervezas ligeras a una con más carácter. Aunque nunca alcanzó la popularidad masiva de Carta Blanca o Sol, León se consolidó como un clásico de las cervezas oscuras mexicanas, una opción que hablaba de tradición y que aún hoy sigue siendo símbolo de calidad y buen gusto. Cerveza 8 Pacífico, la orgullosamente sinaloense.
En los 70, la Pacífico ya era una institución en el norte del país, especialmente en Sinaloa. Su sabor fresco, ligero y balanceado la hacía perfecta para el clima cálido y las comidas frente al mar. No había marisquería, playa o fiesta costeña donde no se encontrara una botella dorada de Pacífico bien fría. Lo que distinguía a esta cerveza era su fuerte identidad regional. Los sinaloenses la presumían como parte de su cultura, y poco a poco empezó a viajar a otros estados a través de familiares y amigos que la llevaban como souvenir de la costa. Tomarse una Pacífico en el centro del país era casi como tener un pedacito de Mazatlán en la mesa. Su botella transparente y su etiqueta amarilla con azul eran inconfundibles. En fiestas populares, convivía con ceviches, camarones a la diabla o tacos gobernador, convirtiéndose en la pareja ideal de la gastronomía marina. En los 70 todavía era vista como una cerveza muy local, pero su frescura y su carácter playero la fueron posicionando en la memoria colectiva como la cerveza que representaba la alegría del Pacífico mexicano. Cerveza Nueve Montejo, el sabor orgullosamente yucateco. En los 70, si había una cerveza que representaba el orgullo del sureste mexicano, esa era la Montejo. Originaria de Mérida, Yucatán, esta lager clara y refrescante se convirtió en la favorita de la región, ideal para el clima cálido y húmedo de la península. Montejo estaba en todas partes, en los festejos de carnaval, en las ferias de pueblo y en las reuniones familiares después de la misa de domingo. Su sabor ligero, pero con un toque distintivo, la hacía perfecta para acompañar cochinita pibil, panuchos, salbutes y toda la riqueza gastronómica yucateca. Para los yucatecos de los 70, Montejo no era solo una cerveza, era un símbolo de identidad regional. Muchos recuerdan los casilleros apilados en las casas, las botellas retornables que se llevaban al expendio y la convivencia en torno a una mesa con botana y música de trova. Aunque en esa época su distribución estaba más limitada al sureste, quienes viajaban a Mérida solían regresar hablando maravillas de ella, reforzando su fama de la chela del sureste. Cerveza Diez Tecate, la cerveza norteña que se convirtió en símbolo de fuerza. En los 70, hablar de carnes asadas en el norte de México era hablar de Tecate. Su sabor fuerte, con más carácter que otras lages claras, la convirtió en la favorita de los regios, chihuahuenses y bajacalifornianos que buscaban una cerveza que acompañara cortes de carne, parrilladas y largas sobremesas al aire libre. La lata roja de Tecate se volvió un ícono. Fácil de apilar en hieleras y resistente para fiestas grandes, se convirtió en parte del paisaje en reuniones familiares y convivencias deportivas. En cada carne asada no podía faltar, mientras se prendía el carbón y sonaba música norteña, las Tecates se destapaban una tras otra. También se asoció con la idea de fuerza y masculinidad. Sus anuncios de la época mostraban a hombres en actividades rudas, reforzando su imagen como la cerveza de los trabajadores y los parrilleros. Aunque en ese entonces aún no tenía la expansión nacional que lograría después, en el norte ya era un símbolo cultural, inseparable de la convivencia comunitaria y del orgullo regional. Cerveza 11-2X, 20, la que mezclaba tradición y modernidad. En los 70, la 2X, conocida popularmente como 20, tenía un lugar muy especial en la cultura cervecera mexicana. Con su presentación clara y también en su versión ámbar, representaba una mezcla entre la tradición de principios de siglo y la modernidad que buscaban las nuevas generaciones. La 20ª lager especial era refrescante, ligera y versátil, ideal para reuniones familiares, comidas en restaurantes y fiestas caseras. Mientras tanto, la 20ª ámbar ofrecía un perfil más tostado y caramelizado, que la hacía distinta a la mayoría de las cervezas claras del mercado. Esa dualidad permitió que conectara con públicos diferentes, desde los que querían algo sencillo hasta los que buscaban más sabor. Su presencia se expandió con fuerza en ciudades grandes como la Ciudad de México, Guadalajara y Monterrey, donde se volvió sinónimo de convivencia elegante pero accesible. Además, su logotipo con las 2X rojas destacaba en espectaculares y anuncios televisivos, consolidándola como una marca aspiracional. En los 70, tomar 2X era sentirse parte de una tradición centenaria, pero también de un México moderno que miraba al futuro. Cerveza 12 Corona, la que empezó a conquistar el mundo desde México.
En los años 70, la Corona ya era una marca reconocida en México, pero también estaba empezando a dar pasos importantes hacia la exportación. Su imagen fresca, clara y asociada con la playa la convirtió en un símbolo de convivencia ligera y alegre. En casa, era común verla en reuniones familiares, acompañando tacos, botanas y mariscos. En la playa, se volvió inseparable del ritual de ponerle una rodaja de limón en la boca de la botella, costumbre que muchos dicen nació en esos años para darle un toque extra de frescura. Lo que distinguía a Corona era su capacidad de ser tanto accesible como aspiracional. No era tan robusta como una bohemia ni tan popular de barrio como Sol, pero se posicionaba como la cerveza ideal para fiestas relajadas y viajes de verano. Su botella transparente y su etiqueta limpia con la corona azul empezaron a consolidar una imagen internacional que, con el tiempo, la llevaría a convertirse en la cerveza mexicana más famosa del mundo. Pero en los 70, para los mexicanos, era sobre todo la chela que evocaba alegría, playa y momentos compartidos. Cerveza 13 modelo especial, la hermana elegante que no podía faltar en celebraciones. En los 70, la modelo especial ya era vista como una cerveza de prestigio. Más refinada que las opciones populares del día a día, se convirtió en la favorita para celebraciones familiares importantes, como bodas, bautizos y aniversarios. Su sabor equilibrado, con cuerpo medio y notas suaves de malta, le daba un aire más elegante sin dejar de ser refrescante. Su presentación en botella clara con la clásica etiqueta dorada la hacía inconfundible. Para muchos, abrir una modelo especial significaba que la ocasión realmente era especial. No era la cerveza de diario, sino la que se reservaba para brindar en momentos significativos. También fue muy popular en restaurantes y salones de fiesta, donde servida en copas escarchadas reforzaba esa imagen de exclusividad. A diferencia de marcas más masivas, Modelo Especial se ganó un lugar como la cerveza de estatus, accesible pero con un toque de distinción. En los 70, tener Modelo Especial en la mesa era una manera de celebrar con estilo mexicano, marcando la diferencia entre lo cotidiano y lo memorable. Cerveza 14 Barrilito, la mini botella que se ganó un lugar en las reuniones. En los años 70, cuando alguien pedía una cerveza chiquita pero cumplidora, la respuesta era clara: Barrilito. Con sus botellas pequeñas y robustas, esta marca se convirtió en parte inseparable de las reuniones caseras y las fiestas de barrio. Su encanto estaba en el tamaño. Mientras otras cervezas llegaban en botellas largas o caguamas, Barrilito ofrecía porciones más reducidas que se mantenían frías hasta el último trago. Para muchos, era la opción perfecta en climas calurosos o cuando la reunión se extendía por horas. El sabor era ligero y agradable, pensado para refrescar más que para impresionar. Pero lo que realmente marcó a Barrilito fue su carácter accesible y popular, estaba al alcance de todos, desde estudiantes en tertulias hasta familias en convivios dominicales. Muchos recuerdan con cariño esas charolas llenas de botellitas de Barrilito circulando entre primos y vecinos, acompañadas de cacahuates, papitas o tacos al carbón. Su tamaño la hizo inolvidable, porque siempre quedaba espacio para otra sin sentirse pesado. Cerveza 15 Solera Monterrey, el sabor del norte con identidad propia. En los 70, el norte de México tenía su propia joya cervecera, la Solera Monterrey. Aunque no alcanzó la distribución masiva de otras marcas, en su región fue un verdadero símbolo de identidad. Los regios la presumían como la cerveza que representaba su carácter trabajador y festivo al mismo tiempo. Su sabor era fresco y ligeramente más robusto que otras lages claras, lo que la hacía ideal para acompañar carnes asadas, machacado con huevo o cabrito al horno. Era la chela de las reuniones familiares en patios y azoteas, donde los casilleros de Solera Monterrey circulaban de mano en mano mientras sonaban los acordeones de la música norteña. Para quienes crecieron en esa época, tomar Solera Monterrey era un gesto de orgullo local. Muchos la recuerdan como la cerveza de la tierra, la que se compartía entre vecinos con la certeza de estar disfrutando algo auténtico. Aunque con los años desapareció, su memoria sigue viva en los relatos de quienes aseguran que ninguna carne asada estaba completa sin una Solera Monterrey bien frías en la hielera. Cerveza 16 Tropical, la cerveza refrescante del sureste mexicano.
En los años 70, quienes vivían o viajaban al sureste mexicano recordarán con cariño la Tropical, una cerveza ligera y refrescante que se convirtió en parte del paisaje tabasqueño y campechano. Era la compañera ideal para el clima húmedo y caluroso, servida en botellas retornables que parecían sudar de tanto hielo en la cubeta. Su sabor era sencillo, fácil de beber, pensado para refrescar más que para impresionar. Esa sencillez fue precisamente lo que la volvió tan popular, era la cerveza de las comidas familiares, de los domingos en el río o de las reuniones después del trabajo. La Tropical también formaba parte de las celebraciones comunitarias, desde carnavales hasta ferias locales, donde la música de marimba o los bailes populares se disfrutaban mejor con una cerveza bien fría en la mano. Aunque con los años perdió presencia frente a marcas más grandes, en la memoria de muchos sigue siendo la chela que representaba la vida relajada y festiva del sureste mexicano, una cerveza que se bebía sin prisas y que siempre llegaba acompañada de buena compañía. Cerveza 17 Estrella, la tapatía que llenaba cantinas y fondas. En los 70, en Jalisco y gran parte del occidente del país, la Estrella era sinónimo de convivencia popular. No había cantina de barrio, fonda familiar ni fiesta patronal donde no aparecieran las botellas ámbar de esta cerveza clásica. Su sabor era ligero pero con un toque distintivo que la hacía muy fácil de identificar. No buscaba competir con la elegancia de una Bohemia o la frescura de una Pacífico, Estrella era la cerveza del pueblo, confiable, económica y presente en todos los rincones de la región. Muchos tapatíos recuerdan con nostalgia los casilleros de Estrella apilados en las esquinas de las casas, listos para la próxima reunión. También fue la bebida que acompañó interminables juegos de dominó, tardes de fútbol en la tele y charlas entre vecinos en la banqueta. Aunque en otras partes del país no tuvo tanta fuerza, en Guadalajara y sus alrededores Estrella fue un verdadero símbolo cultural, la cerveza que representaba cercanía, amistad y vida comunitaria. Cerveza 18 Moctezuma, la que evocaba historia y tradición mexicana. En los 70, el nombre de Moctezuma evocaba orgullo y tradición. Esta cerveza, ligada a la antigua cervecería Moctezuma de Orizaba, Veracruz, se ganó un lugar en la memoria por su presencia en fiestas regionales y celebraciones populares. Su perfil era sencillo, refrescante y fácil de beber, ideal para acompañar antojitos mexicanos como tlacoyos, tacos dorados o enchiladas. Pero más allá del sabor, lo que la hacía especial era su carga simbólica, llevar el nombre de un emperador mexica le daba un aire de mexicanidad que conectaba con la gente. Muchos recuerdan ver las botellas de Moctezuma en las mesas de ferias patronales, procesiones religiosas o carnavales, siempre rodeadas de música, comida y alegría colectiva. Aunque nunca alcanzó la distribución masiva de Corona o Carta Blanca, en su región fue muy querida. Con el tiempo, la marca desapareció bajo fusiones empresariales, pero su recuerdo sigue vivo como una cerveza que representaba orgullo histórico y sabor local. Cerveza 19 Solera Veracruz, la favorita del puerto jarocho. En los años 70, en el puerto de Veracruz y sus alrededores, la Solera Veracruz fue más que una cerveza, fue parte del ritmo alegre y festivo de la región. Se servía fría en cantinas del malecón, en restaurantes de mariscos y en las fiestas donde la marimba y la salsa marcaban el compás. Su sabor ligero, chispeante y refrescante la hacía perfecta para el calor húmedo de la costa. No era una cerveza sofisticada, pero sí tenía ese encanto local que la volvía inseparable de la vida jarocha. Con unas jaivas al mojo de ajo, una mojarra frita o un cóctel de camarones, Solera Veracruz era la compañera ideal. Para muchos veracruzanos, los casilleros de Solera Veracruz eran parte del paisaje cotidiano, apilados en las tienditas de barrio o en los expendios cerca del puerto. Y aunque su distribución fuera más regional, quienes la probaban difícilmente la olvidaban. Con el tiempo desapareció, pero quedó grabada en la memoria como la cerveza que representaba el sabor costeño y alegre de Veracruz en los 70. Cerveza 20 Corona Familiar, la reina de la caguama en los 70. En los 70, pocas imágenes son tan mexicanas como la de una mesa con una caguama de Corona familiar al centro. Esta presentación en botella grande, ámbar y con etiqueta dorada fue un símbolo de convivencia y comunidad. No era para beber solo, era para compartir entre amigos, primos y vecinos, con vasos de vidrio o plástico circulando alrededor de la mesa.
Corona familiar tenía un sabor más robusto que la Corona normal, lo que la hacía ideal para comidas largas. Era común verla en domingos familiares, partidos de fútbol, ferias y fiestas patronales, siempre acompañada de botana, chicharrones con salsa, cacahuates, tostadas o tacos. La caguama también tenía un aire de economía y practicidad. Con una sola botella se servían varios vasos, lo que la volvía la favorita para grupos grandes. Para muchos mexicanos, su primera experiencia con la cerveza no fue con una individual, sino con un vaso servido de una Corona familiar. En la memoria colectiva quedó como la cerveza de la hermandad, la que unía a todos en torno a la misma botella, y que aún hoy conserva ese prestigio de tradición y arraigo. Hablar de estas cervezas olvidadas de los 70 es hablar de la historia cotidiana de México. Cada una fue más que una bebida, fue un pretexto para reunirnos, para celebrar, para acompañar los sabores de nuestra comida y para marcar momentos inolvidables en familia y con amigos. Algunas sobrevivieron con fórmulas distintas, otras desaparecieron por completo, pero todas dejaron huella. Fueron parte de bodas, bautizos, posadas, partidos de fútbol y reuniones en la banqueta. Eran testigos silenciosos de un México más sencillo, donde una charola de cervezas frías bastaba para que empezara la fiesta. Ahora te toca a ti. ¿Cuál de estas cervezas recuerdas con más cariño? ¿En qué momento la probaste por primera vez? ¿Qué otra marca crees que debería estar en esta lista? No olvides suscribirte al canal, dejar tu like y compartir este video con tus amigos para seguir recordando juntos esas épocas que marcaron a toda una generación. Porque al final, las botellas se vaciaron, pero los recuerdos siguen llenos.